5, 4, 3, 2, 1. Thumbs up, buddy. Yes. Everything's ready and ready to go. Kia ora, kia ora, kia ora, talofa, talofa lava. Ia, e toe fiafia foi la outou auauna Samoa e. Ou te faafeiloai atu ma ou faatalofa atu i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. A, o lenei ua tatou i ai i le aso lua o le masina mulimuli, ia, o lenei foi tausaga 2021 i le tatou folauga. Ioe, ae o le tatou feiloaiga muamua foi lenei i le uluai vaiaso sa ua amata ai lenei masina o Tesema 2021, a, i le auaunaga ma le tautuaga, ia, aemaise foi o motugaafa ma motugamanatu faatamapaua ae le polago Samoa e, ia, e faapena ona ou logologo puialii ai ia le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Malo Samoa le folau, malo le malaga manuia, malo le tauatai, ioe. Faafetai, faafetai Samoa i lau tapuaiga. Ioe, a o lenei taeao Samoa e ma le tatou polokalame i le matau atu a la outou auauna, a, ou te ioe ma ou talitonu, ia o lo o faapena ona maualuga pea le aoina o le masina i le soifua folau o oe Samoa lou atunuu pele. Ioe, a, foi le viiga, foi le faafetai i le Atua o lenei ua tatou tuvae mai i le aso lua ua amata ai ia le masina mulimuli o lenei tausaga 2021, ia aua le tatou agai atu tatou te patipatia ia ma faamanatuina ia le fanau mai o le pepe fou o le Kerisimasi. Ona ou faapea lea Samoa, a, tatou o le tatou mataupu. Ia, e faapena le tulaga e pei ona i ai lenei aso. Ona ou te ioe ma ou talitonu Samoa i lou atunuu pele e fai si ogaoga. O tulaga e pei ona matauina foi e le tatou polokalame, ia, i lenei vaiaso sa Samoa i le tatou malaga, ia, aemaise lava o le tulaga e pei ona i ai ia upu fai o le ta faigamalo i totonu o Samoa, ia, a o lea o lo o matamata nonofo ia le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu e le gata i totonu a o fafo mai i so o se atunuu o le lalolagi o lele o lo o faapena ona saili malo ai. Ioe. A aitaumalele ai ma nopiai ai le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu. Ia, ae le mafai lava ona faagaloina i outou finagalo ma lou loto faatauvaa le susue pea o le tatou faamalama ma tatou tilotilo atu i le tapuaiga a si o tatou atunuu i nai o tatou tuaa, o matua, o uso, tuafafine, o nai fanau, ia, ma le loaloa o lo tatou atunuu i ona tulaga faalupelupeina. Ioe. Samoa e atonu e Taga'i ane i tulaga e pei ona i ai le autū o le lauga faatamapaua ae le polago i lenei taeao liugalua Samoa o le ta mafutaga. Ioe. Ua ou tusia ai se laina ma faaupuina e avea ma autū o le lauga a Papali'i i le tamapaua ae le polago i lau faafogafoga Samoa e. A, fai mai ia, sole, se ua fitifiti. Po ua fiti foi. E le misio pute o le o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi le faigamalo na ta tofia Samoa. Ae a le faamasinoga? Wow. Wow. Ioe. Atonu Samoa e le o toe po se lilo. Ioe. Ae ua nofo fale Satuiamaa Samoa i tulaga i lau faafogafogaaga ma lau tapuaiga i tulaga e pei ona i ai ia lo ta atunuu i lenei vaitau. Ioe. Aemaise o le faiga filifiliga i itumalo e fitu na se i mavae atu nei, lea ua faafofoga lo tatou atunuu i lona faaiuga. Ioe. Ua faapena ona e silafia i lau tapuaiga Samoa ia tulaga o le faaiuga. Mai lea faaiuga Samoa i le ioega a le tatou polokalame ma le auaunaga Papalii i le tamapaua ae le polago o se faaiuga ua faapena ona tatope talau ae natia ai i fatualavai ia tulaga o le amiotonu ma mea sasao e ao ona faatino e le sa avea ma Komesina o le Faiga Palota o le tatou atunuu. O le a tele i ai se tala Papalii mulimuli mai. Ioe. Ae leaga e ao ona ou faailoa nisi o mea o lo o faapena ona tutupu mai pea i totonu o lo tatou atunuu, aemaise foi o fafo mai o Samoa i lau tapuaiga Samoa i lou atunuu pele. Ioe. I le sauaina o tinā ma tamaitai Samoa e o se mataupu e ogaoga i le matau a Papalii lenei la outou auauna ma lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga. Ioe. Ua le itiiti foi tausaga o masina ma aso o lo o tuualaga ai pea ia le tele o faalapotopotoga i tulaga latou te ave ai le faamuamua, aemaise foi o la outou auauna nei i lana talatalanoa i le tele o taimi o le tatou polokalame Samoa i tulaga e ao ona tatou faamuaina ai ia le itupai a le ituvai o tinā ma tamaitai. Ae i lenei vaiaso sa Samoa e ma lau faafogafoga tapuai, o se mataupu o lo o tulai mai pea ma o lo o tupu pea. Ua le gata i totonu o le tatou atunuu i le va o ulugalii aemaise lava o le sauaina ma oo ai i ni puapuaga ma ua oo ai foi i le maliu ma le oti ia le tele o nai tinā. Talofa e Samoa, talofa e. Ioe. I le aso ananafi Samoa e, ia, na salalau ai foi se tala i tusitusiga a le au tusitala i totonu o lo tatou atunuu. Ioe, i tulaga sa faapena ona faatinoina ai foi e se tasi o tama talavou, 34 tausaga mai le afioaga o Tufulele, ia le faaoo na manua ma ua oo lava ina maliu ai si ona toalua. E le gata i le maliu ai o le toalua, ae o le pepe fou o lo o faapena ona ia tauaveina, o se faanoanoaga. Ioe, o se faanoanoaga ia Papalii lenei o lo o talanoa atu Samoa i lou atunuu pele. Aemaise foi o nai alo ma fanau, talofa e. Ioe. I le soifua muamua o fanau a lenei tinā, a lenei tinā Samoa, e le i maua i ai se moe lelei a la outou auauna lenei, ae sa tuuina atu i luma o le Atua ina ia faapea ona i ai lona alofa taumulimuli i alo ma fanau. Pe a ona ou fai atu Samoa o se mataupu e ogaoga tele i totonu o lo tatou atunuu. Ioe. Aemaise foi o le salalau ai o lo tatou atunuu i itu e fa o le lalolagi ma mea o lo o tutupu ai. E fa'i la o Samoa i tulaga e pei ona malaia ai ia lea foi tuafafine ona o le lima tete, le sauaina o lona soifua, ona o tulaga ua faatinoina e lona toalua, ae tilotilo i ai mata o le fanau mai le 5 tausaga, 4 tausaga, tasi ma le afa, talofa e. Ia ma le pepe sa tauaveina e lenei tinā ua faapena ona fano faatasi o la ola i lea foi faalavelave e le fia faafofoga i ai le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu. Ioe. Ua maua foi tala i nisi foi o Setete o Ausetalia, ia, sa tulai mai foi se tasi o mataupu faapenei i tulaga o le sauaina lava o tinā ma tamaitai, ia, ma ua oo ai le maliu ma le oti i nisi o alo ma fanau o tama faapelepele a nai matua. Ioe, sa o latou tausia i le tele o tausaga ma aso e tele, ae ua avea ma tulaga e faapologaina ona o usugagafa ma tulaga e pei ona ioe ai le teine ma le tama ina ia tuufaatasia ma avea ma ai, a, ae ua le tusa lea Samoa ia ma tulaga e pei ona i ai ia ia foi fuafuaga mo nei ma le agai atu i luma. Ioe. O le fautuaga a le tatou polokalame Samoa e, le itupa o tinā ma tamaitai. Ioe, outou o pae ma auli, o i'oimata o mata o papae. Afai lava o i ai se toatugā i totonu o aiga, ia ma nisi tulaga faapena, aua le nofoai. Ioe, e ao ona logo le se fesoasoani i tulaga e te maitauina o lo o i ai pea le sauaina o outou e tamā aemaise o le itupa o tane. Aua le nofoai. Leaga o lea ua kua mai tulaga o lo outou nofoai, a o lo o i ai le Tulafono. Ae afai e faafofoga mai se tamā o lo o ia te ia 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 tulaga faapea i le polokalame a Papalii i le tama paua ae le polago, o le fautuaga a Papalii, tuu, tuu nei loa. Ioe, tuu ma ia tuu nei loa. Ia e manatua uluai taimi na e mafuta ai i lou toalua. Ia e lagonaina ia ni upu sa faapena ona avatu i lou fofoga, e te tauanauina ai ia le ua e pele i ai ma e faananau i ai. Ioe, ia aua ne i galo ia te oe le lalelei o se mana mea na e mafuta i ai mai le amataga ma tosina i ai ia lou tagata ua avea ma paaga, avea ma toalua ia te oe, ia tumau ma aveaveai. Ioe, ae aua lava, aua lava ne i ia te oe ia ni uiga faapea, ia, o tulaga ia, o le oo mai o le fili ma le tiapolo, ia, ona faapena loa lea, ona tuuina atu lo outou ola e tuli faasalaga i totonu o lou toese. Faapena ona maliu ma malaia atu se na pele ia te oe, a la faafefea le tuputupuae o le ola o alo ma fanau. O le fautuaga a Papalii ma lana polokalame i le uluai polokalame o le masina mulimuli o le tausaga 2021 ia te outou tamā, tuu, tuu nei loa, ma o se meaalofa sili lea mo lou aiga mo le Kerisimasi o le tausaga lenei 2021. Faamaise le Atua i nai matua o aiga, o uso ma tuagane, ia, o lea foi tinā i totonu o le tatou atunuu ona o le faafuaseia, ona motusia o mafutaga mafanafana, ia aemaise foi o totonu o Ausetalia ma so o se atunuu o le Pasefika ma le lalolagi o lo o faapena ona tulai mai ai pea ia lenei soligatulafono ogaoga o le sauaina o tinā ma tamaitai. Ioe. Samoa e ma lau faafogafoga i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga e pei lava ona luga lalo ai tulaga o le faiga filifiliga i tulaga o faiga palota laiti a le ta atunuu. Ioe. Ina ua maea lona faitauga i le Aso Gafua Samoa e o lenei vaiaso sa, ia, e pei lava ona ou fai atu e le o toe po malae i tulaga sa faatatope talau ai ia fuafuaga fai a le sa avea ma Komesina o Faiga Palota a le ta atunuu, lea ua faamavae faafuasei. Ioe. Ia ma tuuina atu ma saini ai ia le aao o le Ao o le Malo o le ta atunuu, se ou te ofo ae ou te le maofa. Ioe, i tulaga o lo o faapea ona aliali mai pea i totonu o le tatou. Ae Samoa ma lau faafogafoga, o lo o manino ia tulaga e pei ona molitai mai ai le finagalo o le Faamasinoga ma lana faaiuga i le 10 lava pasene e pei ona tofia ai ia tinā e toalua ma ua ono ai tausala i totonu o le Maota Fono o Samoa. Ioe. O lo o matuai malamalama lelei tulaga na aumai ma molitai mai e le Faamasinoga i le sa avea ma Komesina o Faiga Palota. Ioe. Se i maea tulaga o faiga palota laiti o faamasinoga ma nisi tulaga e toe luitauina ai ni faaiuga o faamasinoga laiti, se i taoto lelei i lagatonu ia tulaga ua i ai ia le Palemene ma upufai o le tatou atunuu, ona faatoa loa lea, ona faatoa faatino loa lea o le tofiaina o tinā e faaatoa i ai ia le 6% aua le Maota Fono o Samoa. Ioe. Ae tou te iloa la Samoa le mea malie ua tupu. Pei lava ona fai atu e 10 aso. Mai le aso Gafua seia oo atu i le vaiaso fou e atoa i ai le 10 aso talu ona maea ia le faaaliga lenei. A, ua manino tulaga o lo o i ai ia le itumalo o Aana Numera 2. Ioe. Ua faasauni foi ia le tausala o lea itumalo sa faapena ona tauva ai, e le gata i le faiga a filifiliga tele o le tatou atunuu i le aso 9 o Aperila o le tausaga lenei, ia, ae o le faiga palota i le aso 24 o le masina na tea, tea atu nei, ia, i le faiga filifiliga a le itupa, a le itumalo o Aana Numera 2 le afioaga o Fasitoo-uta. Ua manino le toe molitai e Lolomatauama e Seta ia le sui ua manumalo mai i le afioga i le Laau na fautia, a, na fausia ia Aiono Tile i le Faamasinoga. Ua manino i lau faafogafoga tapuai Samoa e, le sauni o le afioga ia Lolomatauama e molitai ia le ua manumalo mai. Ae manatua foi le itumalo lea Samoa ina ua uma mai le 9 i le 17 po o le 19 i le taimi lenei, o le pito filo o lo o faapena ona i ai le manumalo. Ae o lo o fesiligia pea ia le amiotonu a le Komesina o Faiga Palota ma le faitauina o tulaga sa i ai ia le faiga filifiliga a lea foi itumalo. Ioe. Ma ua manino mai la i i, ia o fea o le a taoto mai ai ia tinā e toalua lea ua uma ona aumai ma faamaonia mai e le Ao Mamalu o le Malo. Ioe. A o lea ua tapena le Afioga ia Lolomatauama e toe molitai foi i le Faamasinoga ia le sui ua tulai mai ma manumalo mai i lona itumalo, ua le gata i le sui, ae o le taimi na faatinoina ai e le Komesina o Faiga Palota le tofiaina ia o tausala e toalua mai le vaega a le HRPP e pei ona silafia e lo tatou atunuu ia tulaga e pei ona i ai ia lana faaiuga fai. Mai se paki, ioe, mai se tatou paki, mai ma se po Samoa. Ioe. Ua maua foi e le tatou polokalame Samoa i lau faafogafoga tapuai ia tulaga o se tasi foi o itumalo. Ioe. E le taumate i la outou faafofoga mai ia tulaga ua faasauni foi ai ia se tasi foi o sui mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ina ia toe fesiligia foi i le Faamasinoga i tulaga na tulai mai ai le sui o lo ua manumalo mai fea? Ioe, mai a Sagaga 2 Samoa. Ioe. Ia, o nisi na o mea e ao ona ou faailoa i lau faafogafoga tapuai lou atunuu pele i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga. Ia, o lona uiga la, e uma le Kerisimasi, sau le tausaga fou, e oo lava i le tausaga o le a sau nei, ae manatua, o le aso 14 o le masina lenei e faapena ona toe usuia ai ia le fono mamalu a le Palemene o le tatou atunuu. O lona uiga Samoa, e le mafai ona faatautoina ia tausala e toalua mai le HRPP, ia aemaise foi ia o nisi o sui a faipule o lea ua agai ai ia tagi faasaga ia, ia i latou ona o le faiga filifiliga na se i mavae atu nei i le aso 24 o le masina 11 o le 2021. Ioe, ka o le ka polokalame. Ka o i le autū o le lauga faatamapaua ae le polako. O le fesili tele Papalii ma lau faafogafoga Samoa. Faimalo ma Tumua, Mataio Lemisio, o le igoa lea o le sa avea ma Komesina o Faiga Palota a le ta atunuu Samoa, ae ua le tasi, ae ua lasi ma atu lasi ia faiga sa fai e lenei tagata na fetosoaina ai faapautolo a loi ia le tapuaiga a lo tatou atunuu. Ae mai i le emo o le uila ma le goto ifo o le masina i le aso Gafua na se i mavae atu nei malama mai, Ia, ae oso loa le pomu a Lemisio i tulaga e pei ona togi atu ai ia lana faamavaega mai le tulaga Komesina o Faiga Palota a Samoa. Ina ua ina ua faapena ona maua faamatalaga, ia o lea ua tofia e le Peresetene o Fanua ma Suafa e avea ma Sui Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Samoa e ma lau faafogafoga e matautia mea ia. O le upu a Papalii, lea ua outou silasila Samoa e i tulaga e pei ona i ai pili e tolu, lea ua matua faatinoina e le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. A o le a oo mai lava se faamatalaga a Papalii i le sa avea ma Komesina o Faiga Palota o le tatou atunuu. O le upu tautino o le ta polokalame Samoa ma lau faafogafoga ua fitifiti. Ioe, ua fitifiti e Lemisio pute o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le faigamalo ua tatou tofia. I lana afioga i le Tamaitai Palemia, le aiga Kapeneta, le auvaa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, Ua le gata ina fiti outou pute e le tagata e igoa ia Lemisio, ioe, po o Faimalo ma Tumua, ia po o Faimalo Tufanua outou pute, ae ua toso i outou taliga. Ae a le faamasinoga? Ae a le faamasinoga? A o lenei o lo o maimoa atu ma tapuai atu ia le paia o Samoa i ona tulaga faalupelupeina. Aua o le upu tautino o Samoa e ma lau faafogafoga, ua leva ona outou fia sali, a, silamio ma tagatagai ma ou vaai. Ua taoto i lagatonu ia tulaga e pei ona i ai le Maota Fono o le ta atunuu ma sui tofia aua le atinaeina ma le faatinoina o le ta atunuu. O le a le mea lea ua tupu? O le a oo mai lava le taimi tatou te faamanatuina ai ia le pepe o le Kerisimasi o le tausaga 2021, a, o lo o luga lava ma lalo tulaga ona o faiga a tagata nei. A, ona o faiga a tagata nei. O le upu tautino o le ta polokalame i lau faafogafoga tapuai Samoa e ou te tuualaga ai i le faafogafoga mai a lana Afioga i le Tamaitai Palemia, le aiga Kapeneta, le auvaa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, aemaise o lana Afioga i le Faamasino Sili o Faamasinoga Mamalu o Samoa, le Ofisa o Faamasinoga. A, o le mea lea tau o le sumu. No. O le mea lea tau o le sumu ua fai e lenei tagata le mafaufau. Ioe, i tulaga e pei ona i ai tofiga sa totofi ai. E le o se tofi o lona aiga po o se tofi o lona tama, po o lona tina, po o lona nuu, po o lona itumalo. Leai. O tofi ma o tofiga a le atunuu sa tuu i ai le faatuatuaga. A o le a le mea lea ua tupu Samoa? O le a le mea lea ua tupu? Ua le tasi ae ua atulasi. Mai lava lenei tagata, ma ou te faaigoaina ia lenei tagata o Faimalo ma Tumua ia Faimalo le Tufanua le mafaufau ia te oe Samoa e lou atunuu pele. O le upu tuusao a le ta polokalame i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, le aiga Kapeneta, o lo o ia te outou le malosiaga, o lo o ia te outou le power, O lo o ia te outou Tulafono e oo lava i le Ofisa o Faamasinoga, a ua tatau ona loka. Ma ua tatau ona loka le tagata i le taimi lenei. Leaga e le faigofie le tapuaiga a le atunuu. E le faigofie le tapuaiga a le atunuu i tulaga e pei ona faatino i ai ia le filifiliga fai e Samoa atoa. Amata mai lava i le aso 9 o Aperila seia oo mai i le aso 24 o le masina na se i mavae atu nei. Ia, o lea lava e tafili saunoa nei tagata. O le manatu ea o latou o se atunuu o vale. O le manatu ea o nei tagata Samoa i lau faafogafogaaga, o tatou e vale. O ai ea nei tagata? Ae aisea ua le tulai mai ai ia lana afioga i le Tamaitai Palemia ma le aiga faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, faatino tulaga o le Tulafono. Ka loka. Loka. O le aoga o le loka o tagata nei, e iloa uma ai ma i latou sa tutū i tua. O ai latou ia? Lavea ma Tuilaepa. Leaga e numera tasi i ina, o i ina sa faapena ona control mai ai ia tulaga e pei ona faatinoina e i latou nei Samoa e ma lau faafogafoga tapuai. Ioe. E ofo le loto, ofo le mafaufau. E tagi ū le fatu ma le agaga Samoa i le matamata atu ma le maimoa atu a oe Samoa lou atunuu pele. A o lo o faapena ona soona fai e nei tagata ia le Malo e pele ia te oe, pele ia Papalii. Ioe. I le aso lua lenei o le masina lenei Samoa e o Tesema, ou te manatua ai foi ia le tatou feiloaiga i le aso lua o Tesema 2020 na ou faaulutalaina ai ou mafaufauga Samoa e i se tasi foi o tatou mafutaga, a o le vale na poto ma le poto ua valea. O le tasi lena o ulutala o mafaufauga o Papalii ua atoa nei le tausaga. Ma e le faagaloina i lou mafaufau. Mai le aso lua o lena tausaga i le masina 12, lenei ua ou pese ma tatou feiloai Samoa i le aso lenei, ua fitifiti e Lemisio Pute o le FAST i lana afioga i le Tamaitai Palemia, le Aiga Kapeneta aemaise le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ae a le Faamasinoga mamalu o Samoa. Aua foi o lea e taatia le loma. Lea ua taatia le loma. A o lea ua togi le solo. Ioe. E le o se ata Samoa e na faafuaveta ona fai. O faufauga ua leva ona faataatitia ia fuafuaga e pei ona faatinoina e le sa avea ma Komesina o Faiga Palota a le atunuu. Ioe. Samoa ma lau faafogafoga, afai e te maitau mai tulaga o faaiuga o faiga palota, o le a se au toe avatua le mau lenei? A o le lumanai ai le faiga filifiliga a oe Samoa i le aso 9 o Aperila 2021, o le pese lenei e Tuilaepa na pese ai. E le itiiti ifo le 42 sui o le HRPP e toe foi mai. E le itiiti ifo i le 42 nofoa mai itumalo e foi mai ai sui o le HRPP. Le a le mea na tupu? Le a le mea na tupu i lau tapuaiga Samoa? Na o le 25. Ioe. Aveese ai le fitu, lea na toe fai ai le filifiliga mulimuli a le tatou atunuu i le aso 24 o le masina na se i mavae atu nei. Toe le 18. Ioe. Ae fai mai ina ua toe agai mai ia le faiga filifiliga a le tatou atunuu i le aso 24, aso 26 o Novema o le tausaga lenei Samoa e na toe pese foi Tuilaepa. E le i ta le Kerisimasi ua omai i totonu le HRPP latou te toe taitaia ia le Malo o Samoa. Mafua i se a? Aua e toe foi uma mai ia le fitu a le HRPP. E toe foi uma mai. O le a le faaiuga o le, fa, o le faiga filifiliga a le atunuu? 5 i le 2. 5 i le 2. Samoa e ma lau faafogafogaaga i tulaga lava o upufai o Malo ma so o se vaega faaupufai i le va o le Vaega Faaupufai ma so latou taitai. A le tau lau o ni faamoemoega, e tasi lava le mea e tatau ona fai. A uma le faiga filifiliga ua i ai i se faiaina ma se toilalo popo, ia, mea tau o le toilalo popo, e ao ona faamavae. E ao ona faamavae. Ma o le mafuaaga lea Samoa e ua vevesi ai i outou finagalo ma o tatou loto ma le mautonu ai ia le tapuaiga a le ta atunuu, ona o faigatama ia a Tuilaepa. O le a le ata ua vale? O le mafuaaga lea na ala ai ona toe togi mai totonu ia sui tamaitai e toalua lea ua atoa i ai le fa a le HRPP se i tau punipuni ai le luma ma le mataga o Tuilaepa ma le HRPP i lo latou toilalo popo. Se i tau punipuni ai mata o Tuilaepa ma le HRPP i le faiaiga mataga i tulaga e pei ona i ai le faiga filifiliga a le atunuu, aemaise o itumalo e fitu lea na se i mavae atu nei. Lou tautino lena Papalii i le tama paua ae le polago i lau faafogafoga tapuai Samoa i tulaga nei e pei ona vesia ai. Fai ma le mautinoa ua soli le Tulafono. Na fai ma le mautinoa e le misio, a oti pe ola ou te le popole i ai, ae o le a faatino Papasitui le mea ua e manao i ai. Fai ma le mautinoa. Fai ma le mautinoa. Mafuaaga lea ua luga lalo ai ia finagalo o lo tatou atunuu. Ioe. O le a sa outou matau i le faatofalaiga i le ta faigamalo Samoa i le taimi lenei? O le upu tautino a Papalii i le tama paua ae le polago Samoa i lau faafogafoga tapuai, e le o i ai Tuivalea. E le o i ai Tuivalea i lana afioga i le Tamaitai Palemia ma lona auvaa. O le upu tautino lena a le ta polokalame. Ioe. O lo o lava taoso le faatofalaiga, le moe, le uta. Ioe. O le afioga foi i le Tamaitai Palemia Samoa e ma lau faafogafoga tapuai. A, o le taitai na totofi e le Atua. Ua lava tapena i tulaga uma e taitaia ai le ta atunuu. Ioe. Ae ua matau atu e le tatou polokalame i latou nei sa ave i ai ma lima taumatau i ai ia tofiga ma galuega a le ta Malo Samoa, a, a o lea lava latou te uu le aupega a Maamoti. Mafuaaga lea ua ala ai ona faaulutala le lauga a le tama paua ae le polago ua fitifiti e Lemisio Pute o le FAST ma le Faamasinoga. O le a le tali o nei mea uma Samoa? O le tuualaga a le ta polokalame e le aveesea. Afai ua ia te ia le faasausili, afai ua ia te ia le faasili aupule i tulaga e pei ona ia teena ai ma le taliaina ai ia tulaga e pei ona faatonu mai ai e le Faamasinoga. Afai ua ia te ia lona tetee i le va ma le ua tofia ma avea ma Minisita o le Ofisa o Faiga Palota, ae a le Faigamalo Samoa? Afai o se sumu ua ia sauni i tulaga e pei ona togi ai ia se lui e luʻina ai le faatofalaiga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta ma le Faamasinoga, se o le tala sao a Papalii, ua tatau ona handcuff. Ua tatau ona loka. Loka i le taimi lenei. Ioe. O lo o i ai Tulafono, ua soli le Tulafono. Soli le Tulafono. Ma o le mafuaaga lea ua tuualaga ai Papalii i lau faafogafoga Samoa i lenei taeao liugulua ma valaau atu ma tuitui atu i le faitotoa o le Ofisa o lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma Minisita o le Kapeneta. Sole, se loka. Ua tatau ona loka. Loka i le aso lenei. Fai le suesuega. O mea mamā na. Loka o lo o i ai le avanoa e loka ai. Ioe. Kogi totonu o taga, o Tanumalala e nofonofo mai ai, ae fai sailiiliga, fai suesuega. Ma o le upu tautino e pei lava ona ou fai atu Samoa i le tatou feiloaiga na se i mavae atu nei, e i ai matega. Leaga o le muagagana o le atu, a, se asa le faiva, ae le asa masalo Samoa. A lea ua manino tulaga na faatinoina ai foi le toe tatalaina o pusa palota i le Aso Toonai, a o lumanai mai ai le Aso Gafua na folafolaina e faatoa faatino ai ia tulaga o le faitauga aloaia ma tatala ai pusa palota. O lo o i ai palota faapitoa ma i latou sa faapena ona faamuamua le latou faiga filifiliga i le Aso Lulu, a o lumanai ai ia tulaga o le aso 26 o Samoa. A lea na faatino ai e Lemi Sio ma le Ofisa o Faamasinoga, a o Faiga Palota, ia tulaga o ia fuafuaga le tatau Samoa ai i lau matau nonofo ma le tatou tapuaiga. Ioe. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. I lau Afioga i le Taitai ma lou auvaa, a, se ou te ofo pe afai tou te nonofo. Ioe. Ua le gata ina fiti le tagata nei i outou pute, ae ua tatoso i outou taliga. Ioe. A o lea e maimoa ma matamata atu le atunuu ma lana tapuaiga i le faiga o lo o fai ai outou e tagata nei. Ioe. O le a tatou saga taofi le iu mai ae pei o a outou saunoaga. O le a saga taofiofi i fea le iu mai a ma tatou oloolo ma au i tulaga e pei ona aumai ai outou finagalo. A o lenei o lo o faataaloga i vai tulaga e pei ona faatinoina ai e nei puaaelo, tulou lau faafogafoga tapuai Samoa, ia le faiga o le tatou. Ioe. Le faiga o le tatou. Ou te ofo. O le upu tautino a Papalii ma lau faafogafoga Samoa e. A! Masalo ana faapea e tofia au e avea ma Palemia o le tatou atunuu i tulaga nei e pei ona tulai mai, e leai lava se isi mea. Ua outou silasila Samoa ua ave lau faatonuga i le ofisa o leoleo, oe ka loka, loka mai, loka mai ou uma, togi i Tanumalala le tagata lenei, ae se i fai suesuega, le mafaufau. O fea e sau ai? O ai ia? Pe ana Samoa na outou tofia Papalii. Ea fea. Ia, ma taitai o le tatou, ma o le upu tautino lena Papalii i lau faafogafoga tapuai Samoa. Ua lagona le tani o le fatu ma le mafaufau i le alofa ia te oe Samoa e ma lau tapuaiga mamalu. Ua faafofoga foi le lagi i Samoa i le tuualaga a la outou auauna lenei taeao. Talofa e i le tapuaiga mamana ma le galuega faifaipea a le aiga Sa Levi i le ao ma le po, o le po ma le ao. Tatalo mo outou finagalo mo so'u lagona aua le Atua ma Lona finagalo. Ioe. Talofa e Samoa i lau tapuaiga. A o le mafuaaga foi lea Samoa i lou atunuu pele i lau faafogafoga i lenei itula o le ta mafutaga ma le taeao liugalua Samoa o le ta faletoso. Afai o le a sau faafogafoga mai ua siisii se lagona o la outou auauna, ou te ioe ma ou talitonu Samoa e, o outou finagalo ia. O outou lagona ia ua faaleoina e Papalii nei la outou auauna ma le tapo o le kalapu, faatamapoua ae le polako. Ioe. O le toe upu a le tapo o le kalame Samoa i lenei taeao liugalua i le ta mafutaga, ou te toe tuualaga ai. Lau Afioga i le Sao Faapito, lau Afioga Fiame Naomi Mataafa, o oe o le Palemia tofia, na filifilia e Samoa ua faamanuia i ai le Atua. Le aiga Kapeneta, lau Afioga i le Minisita o Leoleo ma Falepuipui, lau Afioga i le Minisita o Faamasinoga o Samoa, loka le MC o le taimi lenei. Ma ua tatau ona loka. Aua le toe tuua i ai se avanoa. Aua lava ne i toe tuua i ai se avanoa. Ae se i sailiili ma suesue tulaga ua ia faapologaina ai ma faatasinaina ai ia le tapuaiga a le atunuu. Ioe. Ia se i silasila outou Samoa i lou atunuu pele. A, ia ua pei o se atunuu ua vale. Uma mai ona avea ma Komesina o Faiga Palota. Oso mai tietie i le nofoa, ioe, o le Sui Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ou te ofo. O le upu tautino o le ta polokalame, e le o one tagata o le ta atunuu. Pei lava ona ou tuualaga i le tele o taimi o le ta mafutaga i Samoa, a ua popoto ma atamamai tagata Samoa. A, ua lava tapena tama fanau a Samoa, i alo ma fanau, i tulaga latou te galulue ai ma ofo atu i lo latou soifua tautua, le ola galue, e atiae lo ta atunuu Samoa. A o ai ea nei, o ai ea nei paka? No, ai ea nei tagata? O se mea alofa sili mo oe Samoa ma au le Samoa i lau faafogafoga le a ae le i oo Kailas Faleile a ua e faafofoga ua loka le misia. Ioe. Ma o se mea alofa sili lena e ao ona tatou maua mo le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia, i tulaga e pei ona i ai uiga tufanua ua faatino e nei tagata, a o lo o taputapua'i nonofo e paia ma le mamalu o lo tatou atunuu. Ioe. Samoa e lou atunuu pele, a, ia o le tatou polokalame lea. Ioe. Afai o le a sau faafogafoga Samoa le atunuu pele ua le tautamalii i la outou faafofogaaga, se upu se gagana ua tautala i ai ia Papalii i la outou auauna, ou te matua atu, ou te asu atu vaimalu i lau faafogafoga tapuai ma lau maimoaga Samoa i lou atunuu pele. Ioe. Ae pei lava ona fai atu la outou a, se ua kale lava onosai. Ioe. Ua ota le lava oloolo le gagana ma upu i tulaga aua lava le tatou va feagai ai ma le va tapuia ma oe Samoa lou atunuu pele. A o le tatou polokalame lena Samoa. Ta te feiloai i le Aso Toonai. Ioe. Atonu e tou te silasila mai Samoa i le Aso Toonai ua i ai se isi tala i le tulaga e pei ona molitai ai i o tatou lagona lenei aso. Ae ou te faafetai, faafetai tele Samoa i lou atunuu pele, i lo outou taliaina pea o le tuualaga a la outou auauna i totonu o outou maota ma outou laoa ma so o se mea o lo o faapena ona faafofoga mai ai ia le paia ma le mamalu o oe Samoa le atunuu pele i lou loto. Faafetai, faafetai tele. O lau lagolagosua lea Samoa e i le ta polokalame ua avea ma faasiliga malosi i la outou auauna, ma ua toa ai le upu ma le gagana e tautala ai, e molitai ai le finagalo o oe Samoa lou atunuu pele. Ae mai le taimi nei Samoa ma lau faafogafogaaga, o la outou auauna lenei. O Papalii Fioivaa, taula mo le lua ma le ta polokalame faifaipea. Tampoua ai le polako. Ioe. Ae ta feiloai i le Aso Toonai Samoa. Soifua ma ia manuia lau tapuaiga. God bless.